Nyob zoo, kuv Tsim Dheev Tshooj los hais me ntsis xov xwm txog Kate Blanchett. Nws kuj tau tshaj tawm hais tias nws yog tuam thawj, txoov thawj nyob rau Mem Kuj teb, mas nws yuav tau mus saib xyuas teb chaws Nyab Laj thiab teb chaws Nyij Pooj li yog ib pluas tom ntej no. Mas nws mus no nws yuav mus siv li ib pluas mus los yog ib pluas tom ntej no nws yuav mus. Yog li no nws kuj tau hais tias ສະຫະລັດ ລັດຖະມົນຕີຕ່າງປະເທດສະຫະລັດ ທ່ານ ແອນໂຕນີ ຈະໄປຢ້ຽມຢາມຫວຽດນາມ ແລະ ຍີ່ປຸ່ນ ໃນອາທິດນີ້ ຈະຍອດເນື້ອໝູ່ລູກປວນອນ. ວັນ ນັກວິເຄາະເວົ້າວ່າ ການເດີນທາງໄປຫວຽດນາມຄັ້ງທຳອິດຂອງທ່ານ ໃນຖານະທີ່ເປັນນັກການທູດລະດັບສູງຂອງສະຫະລັດອາເມລິກາ ໃນຂະນະທີ່ສອງປະເທດຕ່າງເບິ່ງໄປຂ້າງໜ້າ ໂດຍເນັ້ນໃສ່ການຢ້ຽມຢາມເມືອງຫຼວງຂອງກັນແລະກັນຢ່າງເປັນທາງການ ຄັ້ງທຳອິດຂອງຜູ້ນຳປະເທດຕົນໃນປີນີ້. ຫຼັງຈາກການຢ້ຽມຢາມຫວຽດນາມ, ທ່ານ ບລິງເກັນ ຈະເດີນທາງໄປຍີ່ປຸ່ນໃນວັນທີ 16 ເມສານີ້, ຊຶ່ງບັນດາລັດຖະມົນຕີການຕ່າງປະເທດຂອງກຸ່ມ 7 ຫຼື G7 ປະເທດທີ່ຈະເລີນທາງດ້ານອຸດສາຫະກຳ ຫຼື G7 ຈະໄປຮ່ວມຕົນກັນຢູ່ນະຄອນຄາລຸອິຊາວາ ໃນແຂວງນາກາໂມ ຫຼື ນາກາໂນ ເພື່ອປຶກສາຫາລືກ່ຽວກັບບັນຫາຄວາມໝັ້ນຄົງຢ່າງຮີບດ່ວນ. ພ້ອມດຽວກັນນັ້ນ, ປີນີ້ແມ່ນປີຄົບຮອບ 10 ປີຂອງການຮ່ວມມືຮອບດ້ານລະຫວ່າງສະຫະລັດ ແລະ ຫວຽດນາມ. ສອງປະເທດກຳລັງປຶກສາຫາລືກ່ຽວກັບວິທີການພັດທະນາສາຍພົວພັນໃຫ້ໄປສູ່ລະດັບຕໍ່ໄປ, ຊຶ່ງກໍຄືການເປັນຄູ່ຮ່ວມມືທາງຍຸດທະສາດ. ສະຫະລັດແມ່ນຕະຫຼາດສົ່ງອອກອັນດັບໜຶ່ງຂອງຫວຽດນາມ ແລະ ຫວຽດນາມກໍແມ່ນຄູ່ຮ່ວມມືດ້ານການຄ້າໃຫຍ່ອັນດັບແປດຂອງສະຫະລັດ. ຢໍລີນໍ ຂໍສອສືນໍ ຢໍໜຶ່ງຢໍໝູ່ຊົວ ອອລູຕິເຊີນດາວ ເຈຢໍໜຶ່ງຢໍໝູ່ຊົວ ໂຕ ຊອເກ ເດີນຈີຊາ ຊີຖາຊອເກ ອວເລອວເຕ ໂຕເດີອອຊາ ອວລູຕິເຊີນດາວ ມານຶກູໂຕໄຫ້ຈີເຕຍ ຍໍໂຕເດີຕູຈົງເທີນໍ ມານຶໂຕ ລະໂມຖາໂຕຢາຕາລະເລີ ມາຍໍຖາໂຕເທົ່າດອນນາໂຕ ໂຕລູເກົາອີຫຼີເປໂຈໜຶ່ງໂກອອຕານໍເລີ. ຢຊີຍໍໂຕເດີລີຊາໄຟເຮົາເມກູ ທຽນເດີຕູຈົງເທີ ແອຕິນີນຳມາໜຶ່ງຍົວໝູ່ ຊົວຕິເຊີຍາລາ ທຽຕິເຊີຍີ່ປຸ່ນ ໂຕລູ ປົວນໍ ລອຍໍລູອາທິນາ ຕູຈົງເທີ ອວນເຕນເຕີ ໜຶ່ງ Yuav tsham teb mus rau Nyab Laj teb, yog li sab seem ntawm theem uas nom theem siab mas yuav tau los li yog ntawm ob lub teb chaws no nkawd yuav nrhiav kev sib cog ua ntej uas rau ntawm lub qhov muag los mus rau pem suab txog rau yav uas tam sim no yog Nyab Laj cov coj noj coj ua. Yog li no zaum no yog thawj thawj zaug uas saum qaum rooj es Kim no tau mus saib li ntawm ob lub teb chaws loj no, mas qhov no yog qhov uas nws yuav mus tau rau lub xyoo no. Tom qab nws mus xyuas teb chaws Nyab Laj lawm ces nws yuav tua qha mus rau teb chaws Nyij Pooj rau thaum yog lub 4 hlis 16 no, rau li ntawm mus saib pab pawg ntawm cov nom cov tswv los yog ib pab pawg nyob rau ntawm ntsis xya uas coj noj coj ua nyob rau hauv sab seem kev kiab khw los mus rau lawv lub teb chaws thiab lawv yuav los koom txoos nyob rau hauv lub nroog loj yog Karuizawa nyob rau ntawm Nagano, yog ntawm qhov chaw uas qhov ntawd yog qhov lawv xaiv. Qhov no mas lawv yuav mus sib cog tham thiab sib cog tsub los mus rau sab seem uas kev ruaj ntseg xwm txheej. Yog li no hais txog qhov kev uas thoob tsib to nrog rau ntawm kev pha khi los yog li txoj kev uas lawv cog kev phooj ywg los txwm nkaus lub sij hawm no. Mas qhov no xyoo no yog xyoo uas muab ua coj los ua kev cim tseg nco cia hais tias yog 10 xyoo los txwm nkaus rau ntawm niam Mab Mem Kuj thiab Nyab Laj txoj kev uas lawv los mus cog phooj ywg. Thiab nyob rau ntawm ob lub teb chaws no mas lawv tau los muaj kev uas yuav sib cog tham seb yuav tham mus kom deb dav sib txig sib luag los mus rau lwm theem siab. Yog li no nyob rau ntawm lawv cov hom phiaj no mas yog hom phiaj uas kev cog phooj ywg ntawm lawv. Lawv kuj xav hais tias nyob rau lawv yuav tsum nrhiav kev yog kev pov puag kev ruaj ntseg los rau ntawm lawv txoj kev cog phooj ywg los mus rau ntawm tus Kim Nriav Nyaum yog ib tug uas pab cuam txoov thawj nyob rau hauv lub teb chaws uas sab hnub tuaj los yog teb Southeast Asia rau sab hnub tuaj tshoj cheeb tawv daj, thiab yog los mus rau Pacific Affairs ntawd no mas kuj tau hais li no rau cov tub xov xwm uas lawv cej luam. Rau lub sij hawm uas lawv tau sib cog tham saum xov tooj me me rau hnub zwj hlis, ces hnub no kuj yog zwj teeb lawm ces yog hnub Monday lawm. Yog no lawv tau hu hais tias niam Mab Mem Kuj cov peeb zeej hiav txawv thiab nkoj mas tau mus xyuas thiab tau muaj kev pov puag kev pab mus rau Nyab Laj thiab Nyab Laj cov peeb zeej. Yog li no qhov no kuj yog ib qho uas lawv tau cog kev phooj ywg los mus rau sab seem uas yog lawv yuav tau los mus saib lawv tej xov xwm no. Ntxiv ntawd niam Mab Mem Kuj yuav mus rau tim Nyab Laj mas nyob rau ntawm niam Mab Mem Kuj mas yog Nyab Laj tus phooj ywg los yog tus nim no pha khi partner Maˬ yaw iˉ tu liˇ nteuꞈ g'uˇ tawˇ sa nyaˇ laˇ cawˬ kiˇ cawˬ hkui, tuˇ mvuhˬ cawˬ hawˬ teˇ kiˇ teˇ hkui. Yaˬ liˇ nuˇ nyaˇ laˇ kuˇ yaw liˇ nteuꞈ neˬ maˇ meꞈ kuˇ kaˉ hteuꞈ yiˍ maˬ yaw kaˉ hteuꞈ lawˇ chaˇ plawˬ cawˬ shaˉ sheuˍ shiˉ poˍ keˍ laˇ luˬ eˬ g'uˇ hpaˍ hkiˬ lawˬ yaw g'uˇ hponˇ yuˬ cawˬ shaˉ sheuˍ mvuhˇ tawˇ siˉ siˍ hawˬ nawˇ hawˬ g'uˇ zhawˬ. Yaˬ liˇ nuˇ hkiˬ aˉ taˍ niꞈ nawˇ keˍ yuˬ mvuhˬ njiˉ nawˬ maˬ nuˬ mvuhˬ njiˉ dawˇ cawˬ iˉ tu suhˍ lawˬ nyaˇ laˇ yaw cawˬ fuiˍ g'uˇ nyawˇ cawˬ haˇ nawˇ g'uˇ tuˬ zuˬ tawˍ huˍ duˇ daˇ cawˬ nteuꞈ tuˬ hteuˇ dawˇ hawˬ thiehˇ cawˬ nteuꞈ tuˬ hteuˇ cawˇ g'uˇ yaw nyawˇ cawˬ hawˬ nyaˇ laˇ eˬ nuˬ cawˇ txawˇ cai lawˬ kaˍ cawˬ nyaˇ laˇ liˇ paˉ peuˬ. Yaˬ liˇ nuˇ tuˬ nawˬ nuˬ kuˇ hu g'uˇ guˬ yeˬ guˬ, guˬ hpuˍ, guˬ hpuˍ cawˬ cawˬ htawˍ luˇ peˇ liꞈ 20 cuˇ maˬ htawˍ nteuꞈ yaw htawˍ g'uˇ leuˬ tuˇ hawˬ yaw awˉ tuˬ cawˇ nawˇ cawˇ g'uˇ yehˬ htaˇ lawˬ mvuhˬ mvuhˇ hk'awꞈ nawˉ cuˇ mvuhˬ kawꞈ deˇ miˬ njiˬ lawˬ cawˬ awˉ shaˉ awˉ sheuˍ nteuꞈ awˉ tawˇ keˍ hponˇ yuˬ lawˬ yaw hponˇ yuˬ nawˬ nyawˇ cawˬ liˇ fenˬ nteuꞈ cawˬ keˍ g'uˇ leuˬ yoˬ shiˉ cawˇ htaꞈ nawˬ maˬ kuˇ dawˇ cawˬ tanˇ htawˍ awˉ shaˉ sheuˍ keˍ g'uˇ cawˬ cawˇ nawˇ cawˇ g'uˇ mvuhˬ shuˍ lawˬ yaw peˇ tuˬ nawˬ thiehˇ leuˬ tuˬ yaw awˉ shaˉ awˉ sheuˍ cawˬ liˇ nteuꞈ iˉ leuˬ iˉ tuˬ tuˬ nyawˇ cawˬ hawˬ leuˬ luˇ naˉ hkawˍ lawˬ yaw luˇ dawˇ lawˇ. Yaˬ nawˬ hk'awꞈ nawˉ kuˇ yuˬ tawˇ lawˬ mvuhˇ keˍ g'uˇ txiˍ txiˍ shiˉ thiehˇ shawˇ cuˬ luˇ shiˉ heuˬ g'uˇ meuˇ ceˇ haiˬ tiꞈ cawˬ nteuꞈ yuˬ lawˬ mvuhˬ mvuhˇ puˍ dawˇ cawˬ luˇ shiˉ heuˬ leuˬ teuˬ ciˍ leuˬ eˬ leuˬ yuˬ mvuhˬ shiˉ njiˇ. Teꞈ shiˍ nyawˇ cawˬ liˇ chi keˉ nyawˇ lawˬ nteuꞈ hk'awꞈ tawˍ huˍ duˇ daˇ cawˬ nteuꞈ tuˬ hteuˇ peˇ tuˬ tuˬ hteuˇ meꞈ kuˇ dawˇ hawˬ thiehˇ nyawˇ cawˬ hawˬ iˉ tuˬ naiˬ hponˇ yaw tuˬ cawˬ hteuˇ cawˬ yaw nyaˇ laˇ tuˬ hk'awꞈ nawˉ maˬ kuˇ yaw iˉ hk'aw g'uˇ yoˬ mvuhˇ meuˇ ceˇ thiehˇ tawˍ lawˬ nteuꞈ awˉ shaˉ keˍ g'uˇ cawˬ shiˉ thiehˇ nyiˇ nyawˇ cawˬ shaˉ sheuˍ g'uˇ leuˬ tawˍ g'uˇ thiehˇ tawˍ mvuhˇ chuˬ shiˍ cawˬ iˉ cawˬ fenˬ eˬ yaw point lawˬ yaw iˉ cawˬ awˬ neꞈ nawˬ fenˬ puˬ nyawˇ cawˬ shawˍ nawˬ. Yaˬ liˇ nawˬ tuˬ nyawˇ cawˬ nteuꞈ tuˬ Android kaꞈ thiehˇ naˍ tawˍ leˬ gaˍ vaꞈ nawˬ maˬ kuˇ yaw iˉ k'oˍ hawˬ lawˬ yaw iˉ paˉ peuˬ g'uˇ yuˬ lawˬ k'oˍ dawˇ cawˬ liˇ leuˬ awˉ peˇ tuˬ nawˬ nyawˇ cawˬ nteuꞈ shaˉ chawˇ cheˇ teuꞈ daˇ lawˬ yaw suhˉ iˍ eˬ yaꞈ nteuꞈ cawˬ program lawˬ yaw lehˇ cheˇ lehˇ cheˇ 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 g'uˇ yaw nyawˇ tawꞈ ceˬ dawˇ eˬ yaw chi keˉ liˇ lawˬ cawˬ luˇ chaˍ faiˍ luˇ hawˬ hpiˇ thiehˇ cawˬ liˇ cai tcuh teˇ ceuˬ keˍ keuꞈ maˬ leuˬ tawˍ chaˇ liˇ nawˬ cawˬ cawˬ tuˬ keuꞈ. Yaˬ nawˬ nyaˇ laˇ thiehˇ shuˍ maˬ leuˬ kuˇ yaw lawˬ mvuhˇ nyawˇ shiˉ tcuh shiˉ luˬ puˍ dawˇ. Teꞈ shiˍ nyaˇ laˇ shaˉ sheuˍ g'uˇ leuˬ tawˍ lawˬ mvuhˬ mvuhˇ thiehˇ tuˬ maˬ yaw liˇ peˇ lawˬ mvuhˬ cawˬ nteuꞈ g'uˇ leuˬ keˍ g'uˇ kuˬ seˉ nawˬ kuˇ yaw shiˉ tcuh shiˉ luˬ lawˬ cawˬ shaˉ sheuˍ keˍ kuiˬ tiˇ hponˇ yuˬ dawˇ cawˬ leuˬ luˇ teˇ ceuˬ lawˬ yaw dawˇ tawˍ luˇ teˇ ceuˬ nyawˇ cawˬ nteuꞈ tcuhˇ keˍ 通知 tawˍ dawˇ lawˬ cawˬ nteuꞈ keˍ 朋友那麼要勞力給朋友好騙，那麼做啥事我給通知當著好騙我朋友。Yog li nyob rau hauv niam mab mem kuj teb mas lawv tam sim no kuj yog ib qho uas yog zuj peb thiab sib txig sib luag phooj ywg los nrog los rau ntawm Haj Nuaj Suav thiab Koom Sam uas yog tag nrho tib si yog cov teb chaws ntawd tau los mus tuav sab seem uas yog saum siab uas sib txig sib luag los mus nrog rau Nyab Laj. Yeeb vim lawv yog liab, ces China, Russia, Haj Nuaj lawv yog liab na. Yog li no, Nyab Laj tus General Trong no mas nws kuj yog ib tug nrog rau thawj thawj zaug yog tus nom tswv txawv teb chaws cov coj noj coj ua yuav tuaj mus xyuas Beijing los yog twb tuaj mus xyuas Beijing rau lub 10 hli 2022 no lawm. Tom qab Suav tus coj noj coj ua Xi Jinping tau pib nws li yog toom nom peb los yog toom nom peb tawm theem ntawd, yog ntawm li yog cov Suav liab los yog CCP tus coj noj coj ua. Nyab Laj tau tuav thiab Nyab Laj yog Nyab Laj li ib lub teb chaws nws ua nws, nws muaj nws tus nab nyub npais los yog txheeb meem mooj, nws muaj nws tus cai li yog nws tus kheej. Haj Nuaj kuj tau los hais thiab ua meej tseeb tias qhov no nws tsis yog lawv yuav los mus xaiv nim no ib sab twg nruab nrab rau ntawm tsev dawb los yog Washington thiab Beijing rau ib puag ncig uas loj hlob es yuav ua rau kev kub ntxhov muaj loj hlob thiab ua rau sab seem uas kum xeeb no los muaj kev uas sib tws. Tiam sis rau ib li ob peb xyoo los lawm mas nyob rau hauv sab rhoj cheeb tawv daj los yog Southeast Asia no teb chaws mas kuj muaj tshwm sim los mus rau sab seem uas kuj zoo ntxiv los mus rau qhov uas lawv muaj puv ntoob nrog rau niam mab mem kuj thiab rau ntawm niam mab mem kuj los mus koom nrog rau lawv lub hom phiaj uas cog phooj ywg ib puag ncig rau ntawm kev txhawj xeeb uas nim no ib tsam Suav liab ho muaj dab tsi tshwm sim tuaj. Yog li no, tau ib ntus no nyob rau Haj Nuaj no ces nim no Kim Blinken yuav mus koom nrog nyob rau hauv ntawm qhov chaw uas yog lawv koom txoos los ua kev cim tseg nco cia rau sab uas qaum rooj es yuav tau tshoob cov kev uas lawv tau los teeb thiab tsawb tsim puab nyob rau hauv ib txoj kev tshiab ntawm niam mab mem kuj embassy nyob rau hauv Haj Nuaj. Ces lawv teeb nim no los teeb thaum ub na, ces lawv kuj coob kawg nkaus li os. Yog li no qhov no mas lawv kuj hais tias yog neeg Nyab Laj hauj lwm Nyab Laj tau hais tias Haj Nuaj mas kuj tau los nqus los yog yuav Suav li ib co hom phiaj tshiab los rau kev ntseeg rau ntawm lawv li tus txheeb meem mooj los yog policy nab nyub npais ntawd. Hais txog nyob rau neeg kev neeg cai los yog human right no, human right no mas tau ib ntus los no Cov pab pawg uas yog pawg yog ntawd mas lawv kuj tau hu los mus rau Haj Nuaj kom tso txoj kev uas tsim pej xeem huab hwm ntawd tseg los yog txhob ua lawm cia kom tag mus. Ntau tshaj li yog 160 kum xeeb no mas kuj raug lawv muab kaw ua neeg kaw nyob tom tsev laj cuj mas tam sim no lawv tseem muab kaw muab xauv rau ntawm kev hom khaj los rau ntawm lawv li chiv keeb ua neeg, neeg kev neeg cai yog thiab tsis yog. Nrog rau li sab seem ntawm Human Rights Watch los yog neeg kev neeg cai koom haum uas lawv yuav tau soj ntsuam saib ntsoov ntawd. Yog li ib li ntawm sab seem siab feem siab rau li cov neej neeg uas tau muaj kev li khab dis los yog xwm txheej es yog teeb meem kheej cases uas tau nyob tom tsev kaw neeg, mas kuj yog cov neeg uas nim no hais xov xwm los yog journalist no, thiab cov uas yog lawv los mus ua ib co neeg es los mus cheem rau sab seem human rights, es yog lawv yog cov tawm tsam los rau Pandon Train. Ces qhov no kuj ua rau ib qho yeej los rau 2022 rau ib tug niam tais yog li txoj cai ntiaj teb nyob rau ntawm sab seem uas caw thiab txhob kom muab ib qho uas nim no toob xib xis haum ua ib qho los mus pub rau nws txoj kev nws ua tau thiab nws ua zoo thiab nws coj niam mab mem kuj chav kum xeeb los yog chav fais. Qhov no lawv kuj tau hais tias Nyab Laj kuj siv qhov taub los mus ua qhov tsis pub hais. Yog li no cov human rights los yog neeg kev neeg cai koom haum hais txog cov neeg hais xov xwm mas lawv tus kws lij choj kuj hais li ntawd. Qhov no kuj tau poob los rau kev teeb meem es poob tsam los mus rau qhov raug luag thab saib, kev thab saib tsis taus, kev txhom los mus rau qhov uas ua phem, rau txim phem ntev, nrog rau muab qhov ntawd ua lub daim phiaj los ntawm cov neeg Nyab Laj uas lawv yog cov pej xeem huab hwm. Cov neeg uas mus tsham teb mus ua hauj lwm hais xov xwm no mas lawv yog journalist, thiab cov uas lawv ua ib co tiv thaiv mas zoo sib xws los rau sab seem uas yog phwv xyaum lawv li neeg kev neeg cai los yog right uas lawv muaj cai hais los ntawm lawv kev xav. Yog li no tus Kim Kritenbrink no kuj hais rau koom haum xov xwm hnub zwj hli Monday tias qhov ntawd muab ntxiv rau ntawm tus txoov thawj Kim Blinken no mas yuav tau muab qhov no hais los rau thaum lub sij hawm nws yuav mus. Yog qhov no yog ib qho kev ncaj uas yuav coj los muab soj ntsuam los yog luj xyuas rau ntawm neeg kev neeg cai xwm txheej los yog li human rights situation teeb meem nyob rau hauv Nyab Laj. Qhov no yog ib qho uas ib cheeb tsam twg uas ntawd mas yeej tau muaj li ntau ntau tus zauv zus tseem ceeb uas yog li twb tshwm sim ntev ua ntej lawm. Tas li ntawd, Kim Blinken Hpawng ni yo mung ndawng dong ji sha ge gong zong na ma yo shi ta zong si ceng ndawng dong gong sha wan du zhu zhu zho dong de dua zhu tian ni de zha Ukraine tian hai zong jo nuclear no i zha le ha mo jo nuclear no jo la mong shi wa ge shi zho di tian ma kho no gu ji mo ne no i kho lo nyo wa geng gu di shi gu yo li zho mo li yo ge no ge hao ge bo bo tian kho no yo i kho wa wan de hai ge bao dong de ge wa yo bo tian bao lo do sha go mu do gong yo so dau tian ki do Indo-Pacific ge kho no gu yo hai lo de li cha fai nyo do hao je dau.